Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pertemuan kelima, ibu-ibu sekalian. Sampai jumpa kembali di pertemuan kelima ini pada mata kuliah Psikologi Perkembangan Anak. Kita akan membahas materi tentang perkembangan kognitif anak usia 4 sampai dengan 6 tahun pada modul 6 dengan KB2, yaitu perkembangan bahasa dan juga pokok psikologi perkembangan anak, gitu nggih. Untuk mendapatkan pemahaman secara mendalam, Anda, teman-teman semua, silahkan mempelajari PMP mata kuliah psikologi perkembangan anak secara mandiri, kemudian juga mengunduh dan mempelajari materi inisiasi terlampir secara aktif dalam forum diskusi, dengan cara menjawab pertanyaan diskusi ataupun juga menanggapi jawaban diskusi dari teman-teman mahasiswa yang lain. Pada sesi kelima ini ada tugas 2 yang harus teman-teman kerjakan, dan silahkan dikerjakan tugas 2 dalam bentuk Word ataupun PDF, tapi lebih dioptimalkan pada bentuk PDF gitu nggih. Lalu unggah pada tugas 2 Anda pada tempat yang telah disediakan sesuai dengan batas waktu yang telah ditentukan. Dan sekedar mengingatkan bahwa penilaian tutorial online terdiri dari keikutsertaan, keaktifan diskusi, dan tugas. Nilai dan tutorial online mempunyai kontribusi 30% terhadap nilai akhir. Dengan demikian, saya harap teman-teman mahasiswa mampu mengerjakan ini semua dengan maksimal. Lalu yang selanjutnya adalah pemahaman mahasiswa pada sesi kelima akan ditindaklanjuti dengan pengerjaan tes formatif dengan durasi waktu yang telah ditetapkan. Lalu, mengikuti sesi kelima tutorial online diharapkan juga mampu menjelaskan perkembangan yang berkaitan dengan aspek kognitif dan bahasa pada anak usia 4 sampai dengan 6 tahun. Dan juga mahasiswa nanti dapat menjelaskan kegiatan yang sesuai dengan aspek perkembangan kognitif dan bahasa yang secara khusus diharapkan untuk memiliki kompetensi yang menjelaskan perkembangan kognitif dan juga mengidentifikasi kegiatan pembelajaran menunjang aspek perkembangan kognitif. Mahasiswa juga mampu menjelaskan karakteristik perkembangan bahasa pada anak. Dan dengan demikian, sampai jumpa di pertemuan selanjutnya, dan sehat selalu, bahagia selalu, dan sampai ketemu di pertemuan kelima. Assalamualaikum.